Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din Ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Büünkü kolvermemizi biz hazırêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Daniil, hem dä çok saa olun, ani genä kablettiniz bizim teklifimizi da kayıl oldunuz yazmaa deyni taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär, saygılı boba Daniil, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, ceviz ayın 28-in, Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 25-inci glava, 14-üncü sıradan 30-uncu sıraya kadar, angısında açıklanêr, ne söleer bizim Kurtarıcımız İisus Hristos kendi üürenicilerinä İerusalimdä, hazırlayıp onnarı o vakıda, açan onnar yaşayaceklar beklemäk zamanında bitki bulaşmalarını Onunnan. Boba Daniil, yakışarsa taa derindän okuyasınız ya da annadasınız bu Ayozlu Evangeliya, angısı okunacek önümüzdä pazar günündä, ceviz ayın 28-indä, hepsi ortodoks kliselerindä. Buyurunuz. Evangeliya Matveydan. Dedi Saabi bu temsili: Bir adam yola çıkarkan, izmetçilerini çaardı hem onnarın varlıını verdi. Birinä beş talant verdi, birinä iki, birinä dä bir. Herbirin kuvedinä görä. Hem o saat iraklandı. Be beş talant alan varıp onnarlan işledi da kazandı başka beş talant. İki talant taa alan taa başka iki talant kazandı. Ama bir talant alan gidip erä gömdü onu hem saabisinin gümüşünü sakladı. Be haylı vakıttan sora o izmetçilerin saabisi geldi hem onnarlan esaplaşmaa başladı. Be o beş talant alan gelip dä beş talant getirdi, deyeräk: Saabi, bana beş talant verdin, tä onnarlan başka beş talant kazandım. Saabisi dä ona dedi: Aferin, ii hem dooru izmetçi, sän azda dooru bulundun. Seni çokarlıın üstünä koyacam. Gir saabinin şenliinä. Be iki talant alan gelip dedi: Ey saabi, bana iki talant verdin, tä onnarlan başka iki talant kazandım. Saabisi dä ona dedi: Aferin, ii hem dooru izmetçi, seni dä dooru bulundun, seni çokların üzerinä koyacam. Gir saabinin şenliinä. Be bir talanttan alan da gelip dedi: Saabi, bän bileydim, ki sän sert adamsın, ki biçersin orada, neredä ekmedin, hem toplêêrsın, neredä daatmadın. Kurtulmadan varıp senin talantını erä sakladım, tä seninkisini al. Saabisi dä ona cuvap verip dedi: Ey fena hem haylaz izmetçi, sän bilärdin, ki bän biçerim, neredä ekmedim, hem toplêêrım, neredä daatmadım. Te onuştan sana düşärdi, ki benim gümüşümü verärsin bezirgenlerä, ki benim geldii zaman benimkimi kabul edärsin faydasınnan. Bunun için ondan talandı alın da verin 10 talantlı olana. Zerä her kimin varsa, ona herzaman verilecek hem zeedelenecek. Ama kimdä yoksa, elindä olan bilä ondan alınacek. Be o faydasız izmetçiyi dışarı karannaa atınız, orada aalayış hem diş gıcırmacası olacek. Bunnarı deyip baardı hem söledi: Kulakları kimin varsa, işitsin. Ne soy derin maanalı, boba Daniil, bu Ayozlu Evangeliya Matveydan. Çok saa olun, ani okudunuz onu bütündän, çünkü bileriz, ani hepsi insan ne soysa sebeplär için, bekim hastalıın beterinä gelämeerlär, pazarlar günündä bulunamêêrlar kliselerdä. Ama isteerlär işitmää Allahın paalı laflarını, da olsun onnarın da kulakları barabar olsunnar hepsi ortodoks hristiannarınnan. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliya Matveydan 25-inci glavasını, 14-üncü sıradan 30-uncu sıraya kadar. Paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, bu Pazar günündä önümüzdä biz işidecez bu, işittik bu Ayoz Evangeliyasının okunması, neredä Hristos genä hem genä bizä savaşêr açıklamaa bizim yaşamamızı, açıklamaa biz nicä lääzım dooru götürmää kendi yaşamamızı. Ani herzaman fikirimizdä olsun Allah hem dä klisä. Da Allah bizä verer, söleer bizä pildılan, ani biz savaşalım, annayalım, nicä geçirmää kendi yaşamamı bu er üzündä. Da o söleer, ani vardı bir zengin adam, angısında vardı onun çiftçileri, da o çırakları, da angılarına o istärdi gitmää o erdän, da daattı kendi varlıını, naşey onda vardı. Da birinä verdi beş talant, o vardı bir para, büük para, birinä verdi iki talant, birinä dä verdi, üçüncüsünä dä verdi bir talant. Da te nicä biz göreriz Ayoz Evangeliyanın okunmasından, ani ilk hem dä ikincisi o kişilerdän, çıraklardan, ona Allah da zeedeledilär, iki o kadar yaptılar kendi varlıını. Tabii, beştän yaptılar 10, ikidän yaptılar dört. Ama birisindä, ani vardı, o aldı da gömdü onu erä. Çünkü o korktu. Ani Allah verdi ona o talandı, da o zeedelämeyecek. Ani onda olmayacek o kuvet, ili o korktu. Ani o yapamayacek ondan bişey. Da o aldı da gömdü. Nesoy o buldu hem kolay bu, ölä söleyecez, yol, ani almaa gömmää. Ama zeedelämemää bişeycik kendindä. Açan geler vakıt, ani toplamaa, geler o saabi, geler o zengin o adam, da çaarêr onnarı, da söleer: "Bän sizä verdim o talantları, ne yaptınız onnarlan?" Da birisi geler, söleer: "Bän zeedeledim." O onu metheder. İkincisi söledi: "Bän onu zeedeledim, kendi talantımı." Mesela, onu da metheder. Ama üçüncüsü açan geler, biz lääzım burada görelim, o ilktän savaşêr kendini sölemää, оправдываться olmaa. O savaşêr sölemää, ani bän bilerim, ani sän, bän bilerim, ani sän, ani saabi, sän üfkelisin, sän toplêêrsın, biçersin oradan, neredä ekmedin. Sän toplêêrsın oradan, neredä daatmadın. O gördü, o kendi çorbacısında bir fena, bir üfkeli insanı görmedi, duymadı o islää, o islää işi, naşey yaptı ona o çorbacısı. Ani verdi ona talant, ani o da zeedelesin onu. Ama o söledi ona, ani sän biçersin oradan, neredä ekmedin, hem dä toplêêrsın oradan, neredä daatmadın. Da bundan çorbacı ona üfkelener ona, da söleer, ani onu kırlatsınnar bu evdän, da götürsünnär orayı, neredä var aalayış hem dä diş gıcarması. Biz bu pildayı, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, lääzım annayalım ölä, ani ne kadar bizä Allah verer kuvet, akıl, saalık, biz onnarı lääzım savaşalım iki o kadar yapalım. Yapalım ona, zeedeleyelim ona Allah için, zeedeleyelim ona bizim aylä için, zeedeleyelim onnarı bizim devletin için. Ani onnarlan, ani bizim naşey Allah bizä verer, ani biz onnara, onnan getirelim taa paalı işlär. Getirelim ona bizim canımızı, getirelim ona bizim paklı, pak hem dooru işleri, naşey o bizä verer. Onuştan biz burada bu Ayoz Evangeliyayı lääzım savaşalım, annayalım. Ani bu herbir insana verili kendi talandı. Da onu lääzım getirsin Allaha iki o kadar. Gömmesin onu. Olmasın nicä te o üçüncü o çırak. Ama savaşsın, işlesin bu, пока o er üzündä, пока o solêr, пока o yaşêêr bu er üzündä, ani getirmää faydalı işleri Allaha deyni. Saa olun, bölä derindän annadêrsınız, boba Daniil. Ama nicä annaşıldı bu Ayozlu Evangeliyadan, varlıın çorbacısı bu kendisi Allah. Çıraklarısa bu o insannar, angılarına o baaşlêêr dünneyi kullansınnar. Deyecez, diil sade dünneyi, ama onnarı kendilerini dä. Yakışarsa, taa derindän açıklayasınız te bu payı. Biz göreriz, ani bu Pilda, herzaman Pilda, o var bir parça, söleyecez, литературный bir forma sölemäk, açıklamak, ani insannar da annasınnar, ani Allah sölämesin üzünä bir insanın. Bunu sölesin bir lafın da hepsini bütün, herbir insannara. Biz nicä göreriz, ani bu Evangeliya yazıldı 2000 yıl geeri, no biz büün dä onu okarkan savaşêrız annamaa, görmää, ne kadar o faydalı var bizim именно yaşamamıza deyni. Ani bu Pildalan ne kadar, ani Hristos savaşêr, biz annaştık, annadık, ani bu çorbacı var kendi Allah, var kendi yaradıcı, kendi Hristos, angısı именно verer bizä kuvet, verer bizä saalık. Ani biz dä savaşalım, именно savaşalım getirmää nasılsa paalı işlär bizim bu er üzündän. Nicä biz uje açıkladık, ani herbir insana veriler kendi talantlar. Var nicä sölemää, herbir insana veriler kendi becermesi. Becermesi bu er üzündän nasılsa getirmää, nasılsa yapmaa bu er üzündän. Da biz lääzım onnarı saklamamaa, gömmemää, ama savaşmaa onnarlan işlemää, nasıl bizä Allah verer. Kimsey becerer çalmaa, o çalêr klisedä. Kimsey becerer gözäl annatmaa, o annadêr. Kimsey becerer yazmaa, ne soydu, şiirleri, poemaları, onnar lääzım yazsın, ani on kendi o yazılarınnan getirsin insannarı Allaha deyni. Onuştan biz burada göreriz, ani bu talantlar, ne soy açıklêêr bizä bu Evangeliyada, o hepsimizdä, bizdä onnar var, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar. Da biz ne kadar var kuvedimiz, lääzım savaşalım onnarlan getirmää Allaha. Ne kadar var bizim kuvedimiz bu er üzündä yaşarkana, solukarkana, ani savaşmaa, birleşmää ili savaşmaa bizim dä, ölä söleyecez, yandakı kişilerimizi. Onuştan nicä var bizim uşaklarımız, var bizim senselerimiz, angılarında hepsi telä sormaa, soruş var Allah için. No hem, ölä söleyecez, ön, o var bizim te uşaklarımız, ya da bobalar, analar, lääzım onnarı getirsinnär kliseyä, komka versinnär, getirsinnär, göstersinnär, ne var o Allah, ne var klisä. Çünkü açan onnar büüyerlär, sora onnara olmêêr o kadar, ölä söleyecez, interes, ili yok onnarda o kadar haves gelmää. A haves olacek o zaman, açan biz küçüktän onnarı getireriz kliseyä. Ölä deyecez, çorbacı yollanêr yabancı devletlär da brakêr çıraklarına türlü becermekleri, angılarını onnar lääzımdılar zeedeletsinnär, işleyip hem dä belli edip yaradıcılık uurunda becermeklerini. Çorbacı herbir çırasına baaşlêêr kendi varlıın türlü payını. Da yok o, kimä yoktu nedä çalışsın, deyecez, kuvetlän. Halizdän, boba Daniil, kuvetlän onnar da lääzımdı çalışsınnar. Onnar lääzımdı zeedeletsinnär, deyni yaptı te bu iki çırak, ilk. Angısına verildi beş talant, angısına verildi iki talant. Hem dä te o, angısına verildi bir talant, o da becerämedi, korktu, onu korku kapladı. İsteerim, siz burada da açıklayasınız bu Evangeliyanın payını. Nicä annamaa dooru burasını? Biz göreriz, ani Allah verer o talantları insannara. Nicä Evangeliyada yazêr, ani o ilk iki kişi, onnar korkmadılar, onnar, Allah, Evangeliyada orada var hem ilktän ölä laflar, ani Allah verer hepsinä o kadar, ne kendi insan savaşı, kendi insan taşıyabilir. Dooru. İnsan, Allah vermeer insana zeedesinnän aar ondan, ne o taşıyamayacek. Bu hem, ölä söleyecez, önemli bir moment, çünkü biz lääzım bilelim, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, ani bu çorbacı da gördü bu insannarda, bu onun çıraklarında, ani Kim nekä işlää bilä, ili kimcä savaşêr işlemää, ani ona kimä verdi beş, o yaptı 10, kimä verdi iki talant, o yaptı dört. Çünkü o görärdi, onnara nicä çalışardılar. Onun için dä verdi ölä. Onnarın kuvetlerinä görä. Onnarın kuvetlerinä görä. Ama kim te gördü, ani üçüncüyä dä savaştı, ona da vermää bişey. Ani o da savaşsın, korkmasın, işlesin bu, ani o da savaşsın, kazansın bişey. Nakınca biz göreriz, o korktu da sakladı, gömdü o kendi varlıını. Naş verdi ona o çorbacısı. Biz burada göreriz bir moment başka Evangeliyadan, açan bir adamda vardı iki oolu, da te küçüü istedi almaa kendi payını, da gitti uzak evindän, bobasının evindän. Da naş yaptı o varlıınnan, naş ona düşärdi. O onu içti, bitirdi, da kaldı, yattı da uje, domuzlarlan. Da iyärdi onnarlan bilä. O, da o gördü, ani uje yok nereyi düşmää. Da o döner genä kendi bobasına, da genä bobası ona verer, başka yardımcı olêr. Olêr ona yardımcı. Biz göreriz burada, ani bu üçüncü kişi, angısı savaşmadı hiçbir şeycik yapmaa. No savaşıydı bişey, ona Allah da vereceydi, ona Allah da savaşıydı zeedeletmää onun varlıını. Onuştan biz dä, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, lääzım savaşalım, utanmayalım, savaşalım, korkmayalım, hem ilk korkmayalım. Ani naşısı bizdä olmêêr, ili naşısı bizdä çekmeer bizi. No biz lääzım savaşalım herzaman yapmaa, bu zeedeletmää bizim talantı naşı var. Nicä bän uje söledim, ani kimdä sä var saalık, lääzım yardım etsin kimä sä dä. Kimdä sä var, resulcez, varlık nesoydu. Yakışır yardım etsin o zor fukaarlara kimä sä dä. Te bu işlerdän herbir adım-adım, herbir insan lääzım savaşsın, ani zeedelesin kendi, resulcez, talantlarını gök padişalıına deyni. Çünkü bu er üstündä biz yaşêêrız sade orayı deyni, bu gök padişalıına deyni. Biz yaşamêêrız, ani bizdä burada bizim varlıımız zeedelensin iki o kadar ili üç o kadarlık. No biz yaşêêrız burada, ani bizim varlıımız, angısı iimeyecek, bitmeyecek, angısını çalmayaceklar. O var bizim te o paalı işlär, naşı biz şindi yapêrız bu er üzündä, ani onnar uje gök padişalıında çıkaceklar bizim önümüzä, Allahın önünä. Da angıları sade zeedeleneceklär. Bu pil da ilk ne yapêr? Umutlandırêr. Neçinki herbirindä var talant, nicä siz açıkladınız birkaç sıra şindän sora, angısına görä o vardı nasıl izmet etsin Allaha. Kim o işlän, kim o laflan, kimisi dä duaylan. Evangeliyanın yazılarına görä belli, ani kuvedin hem talantın sayısı var nasıl olsun türlü-türlü. Onnar var nasıl olsunnar taa zeedä dä, var nasıl olsunnar taa az da. Ama ödül bir, neçinki herbirindä kendi ölçüsü. Dooru. Çünkü biz göreriz, ani çok var kişi, talant kişi var pek çok. Kimisi var, ölä söleyecez, учёный kişilär, kimisi var yazıcı, kimisi var büük başka insannar. Onnara, angılarına veriler nasıl bir o talantlar, angını biz göreriz, angısını biz bu er üzündä savaşêrız görmää. A var insannar, angılarına genä veriler talant, no onnar pek görünmeerlär. Çünkü onnar yavaş, no onnar savaşêrlar yapmaa kendi, onnar içi pak, no onnar savaşêrlar zeedelemää onu kendi paalı, tatlı lafınnan, kimisi kendi uşaklarınnan, ili komşularınnan, ili başka kişilärlän. Da o açan bir laflan o zeedelenä yapadı, o insannar da dönerlär başka türlü. Ona inanêrlar, o insana, inanêrlar onun lafına. Onuştan herbir insanda, biz göreriz, var başka, var, herbir insanda var kendi talantları. No nicä onunnan kullanacek, nicä onunnan, ölä söleyecez, koyacek onu, ani zeedelensin, ili yapmayacek onu, ili saklayacek onu. O herbirimizdän, paalı kardaşlar hem kızkardaşlar, onu herzaman ona bizdän sorulacek, hepsimizdän. Çünkü herbir te o talant, ani veriler insana, onu lääzım zeedelesin. Elbetki, herbir insan ödülünü kabledecek kendi talantına görä, angıları ona veriler, neçinki ondan istenmeer taa zeedä onun becermeklerindän. Te nicä annamaa te bunu te? Ne kazanacan, ne yapacan, onu da kazanacan mı? Te siz dooru sölediniz, bitki laflar, ani naş ondan zeedä ondan sorulmayacek, ne ki o var kuvedi taşımaa ili kuvedi var yapmaa. Çünkü biz bileriz, ani herbir insanda var ne kadarsa kendi kuvedi, kendi возможностları, kolaylıkları. Kolaylıkları, ne kadar yapmaa bu er üzündä kimäsä deyni, kendisinä deyni, kendi aylesinä deyni islää. Onuştan da ondan sorulmayacek, neçin sän yapmadın, ölä söleyecez, devletä nasıl islää. Çünkü sän bilirsin, sän varsın çorbacı kendi aylenä. Sendän sorulacek, ne kadar senin aylendän, ne senin aylen, ne senin uşakların, diil dä Allahlan, ne sän dua etmeersin sabaalän, avşamüstü, neçin sän oruç tutmêêrsın. Sendän bunnar sorulacek. Sendän sorulmayacek, neçin sän, ölä söleyecez, büük işlär, neçin sän yapmadın, neçin sän yapmadın küüdä nasıl islää. Kimin var kolaylısı, o yapêr, kolayını kendi iltän yapêr ayleylän, o sora yapêr, uje çıkêr küüyä dä yapêr taa zeedä işlär dä. Onuştan ne kadar biz göreriz, ani herbir var insan kuvedi, ne kadar insan var saalıı. Onuştan o kadar, o uje var bir, ne soy talant bizä. Ani bizdä var saalık. Te o saalıklan biz lääzım şindi savaşmaa, ani getirmää nasıl da islää. Ani şindi biz, poka bizim var saalıımız, savaşmaa getirelim, nasıl söleyecez, ne soy da islää işlär Allaha deyni. Çünkü biz duyêrız, ani bileriz dä, açan insanda saalık yok, ona uje düşünerlär kendin için sade. Nicä ilaçlanmaa, uje hepsicii gider bizim fikirlerimiz, işlerimiz, hepsi gider ona deyni, ani savaşmaa ilaçlanmaa. Ama açan bizdä var saalık, biz onu düşünmeeriz. Düşüneriz uje başka işlär için. Biz savaşêrız düşünmää uje, ani olsun taa iiletmää bizim işlerimizi. Onuştan da Allah söleer, ani bunu, bu lafları, ani kimä sorulmayacek ondan taa zeedä, ne kadar o taşıyabilir. Zerä hepsicii, siz birkaç sıra açıkladınız bu programada, yok nasıl olsunnar bir türlü uzmannar. Lääzım olsunnar doktorlar da, yazıcılar da, lääzım olsunnar jurnalistlär dä, popazlar da, politiklär dä. Herbir uurda insannar lääzım olsunnar. Elbetki, Allah vermiş o kadar insana, ne kadar o taşıyabilecek. Bu dooru. Deyecez, ani diil verili doktor olasın. Verili sana başka, deyecez. Ani bir olasın, traktor mu kullanasın, kırda mı işleyäsin. O genä vergi Allahtan. Allah taa biler, ne sän taşıyabilecän, ne sän yapabilecän, ne kadar biz kendimiz. Boba Daniil, isteerim, siz genä açıklayasınız te bu kıpımı, açan deniler, nicä deersiniz, ani herbir insan taşıyêr kendi stavrozunu. Bu ne demek? Hepsi, kim taşıyêr kendi stavrozunu, o var biraz başka, söleyecez, No Allah verer o kadar, ne kadar sän taşıyabilecän. Dooru. O insan taşıyabilir o kadar, ne kadar sän, то есть insan taşıyabilir o kadar, ne kadar, ve Allah verer ona o kadar, ne kadar insan taşıyabilir. Çünkü biz, nicä bän demin söledim, ani hastalıı için insan. Biz bileriz, ani insan açan hasta, o ancak o hastayı kabletsin küsmäklän. Neçin Allah bana koydu, neçin bana şindi kahırlan, neçin bana şindi verdi Allah bu, söleyecez, hastalıı, açan bän gençim, bän lääzım yaşayım, bän lääzım büüdeyim uşaklarımı, bän, söleyecez, var lääzım bendä şindi kuvet, neçin Allah bendän verdi bu hastalıı. Bu var bir açan insan gücenä Allaha, neçin kabletti bu stavrozunu kendinä. A var başka situaţiya, açan insan kableder kendi hastalıını da şükür eder. Da söleer: saa ol, Allahım, verdin da bän bu acımı savaşacam geçirmää, da ilerletmää, da saa şükür etmää öteyä dooru da. Ani sän korasın beni, benim aylemi, ani öteyä dooru. Bu te var kabletmää o stavrozu, naş bizdä var, naş biz taşıyêrız. Çünkü herbir situaţiyada insannar lääzım herzaman fikirlän kalsınnar Allahlan. Ani ona gücenmesinnär, ani neçin bän, neçin diil o. Neçin bana? Neçin bana da diil te öbürünä. Onda o yalnız yaşêêr, ona diil bişey, vot ona neçin bana. Neysä, açan biz, te bu te var bizim kruça taşımamız. Ani biz diil lääzım gücenelim, ani neçin bana? Esli bizä oldu, düştü bu pay, onuştan biz lääzım şükür edelim, Allah verdi bizä bunu. Biz sölemää: saa ol, Allahım, bän ilerledecäm öteyä dooru. Boba Daniil, bän bilerim ölä insannarı da, angıları şükür ederlär Allahı herbir kahır içindä, ne Allah verer onnara, da söleerlär, ani: Allahım, sän az bana verdin benim günahlarıma görä. Var ölä dä insannar, var ölä dä insannar. Kim annêêr, ne kadar, ani o acısı onu getirecek gök padişahına, o söleer: saa ol, ani bana bu kadar verersin. İli ver bana başka. Biz, diil çoktan var ölä bir ayoz, современный, söleyecez, Паисий Святогорец, o Greţiyadan. O уже vardı büük yaştan adam, no sonradan Allahtan dua etti, Allaha, ani versin ona ölä, söleyecez, prost acılardan, hastalardan, ani alsın o insanı da versin ona, ani o geçirsin onu. Annêêrsınız? Vot. Biz te bu te sölemää ölä, ani te insannar, te bu te var bizim stavrozu taşımanın. Ani biz lääzım alalım o kadar, ne kadar bizim var kuvet. No esli bizdä kuvet duyêrsan var, biz sorêrız Allahtan taa. Ne soy inan kaavi lääzım olsun bu insanda, angısı bölä kendisini kullanêr, a? Ayozlu insannar. Ayozlu onnar da olêrlar hep insannardan, ölä mi? Angıları hep bu toprakta. Ayoz duumêêr kimsey, ayoz olêrlar. Hep bu toprakta yaşêêrlar insannarın aralarında. Sade onnarın yaptıkları ayırılêrlar hepsi insannarın, söleyecez, yaptıklarından. Yaptıklarından, işlerindän, te o gücenmemeliklerdän. Çünkü biz beeneriz gücenmää, aalaşmaa, ama lääzım aalaşmamaa, diil lääzım gücenmää. Olmalı nicä te o üçüncü kişi, angısında te yoktu, verildi talant, no sakladı, gömdü. Çünkü o korktu, istämedi, ani zeedeletmää. Ne lääzım, boba Daniil, en ilk esaba alsınnar hepsi ortodoks hristiyannarı bu Evangeliyadan? Bän düşünerim, ani büünkü Evangeliyadan, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, biz lääzım alalım oradan hem ilk o, te o nasaatı, ani Allah уже verdi bizä naşısıydı. O уже bizä, ölä söleyecez, insannara доверить etti naşısıydı. O verdi, ani onnar kullansınnar neylänsin. Biz diil lääzım gücenelim bişeylän. Biz lääzım sade söleyelim saa ol. Ani bizdän onnar naşı var, da onnarlan kullanmaa, da ilerletmää bizim yaşamamızı, da savaşmaa zeedelemää. Nicä biz уже açıkladık bu Evangeliya, bu peredaçada. Ani naşı var zeedemelik bu talantlardan. Onuştan lääzım hem ilk o bizim var te o yaptıklar. Savaşmaa onnarı zeedelemää Allaha deyni. Da insannar lääzım annasınnar, da savaşsınnar, kendi yaşamanda bunu kullansınnar. Hem dä lääzım annamaa, açan bir kahır Allah verer, ani sendän kaarä onu kimsey geçirmeyecek. Ne kadar da sän kahırlanmayasın, baarmayasın, deyecez, kötü halda bulunmayasın, hep o kadar sän onu taşıyacan. Çünkü o adalı sana. Sän lääzım onu geçiräsin, sän lääzım duyasın içindän, sän lääzım fikirlän duyasın, elbetki. Çünkü Allah onnarı baaşladı sana, da biler, ani sän onnarı geçiräbilecän. Hem dä o üzerä, boba Daniil, ani bizim Din Ruhu programamız çıkêr aftada süreci sekiz sıra, cumartesi çıkêr originalı, pazar günü o tekrarlanêr. Söleseniz, önümüzdä aftaya var mı nesoysa yortular, angılarını bizim ortodoks hristiannar lääzım alsınnar esaba? Bizim önümüzdä afta, pazartesi günü, Ayoz klisä kutlêêr ölä bir ayozu, angısı var, Людмила, мученица Людмила Чешская. Onuştan salı günü, hepsimiz biz bileriz, o günü klisä kutlêêr büük muçenikleri, мученицы Веры, Надежды, Любовь и onnarın anası София. Onuştan bu aftada ölä büük yortular, angılarını biz lääzım bilelim, paalı kardaşlarım, kızkardaşlarım, savaşalım, gelelim kliselä, slujbaya, dua edelim. Çünkü bizdä var çok, var Людмила da, var Vera da, София da, Надежда, Надежда, Любовь da, o adlar, angısında çok var. Da lääzım savaşalım gelmää kliselä, bekim olacek koyalım salmaa komkamızda, taa da islää olacek bizim canımıza deyni. Onuştan hepsinizi çaarêrız buluşmaa klisedä, slujbada. Te bölä paalı laflarlan başarêrız büünkü Din Ruhu programasını, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri. Din Ruhu programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evinin izmetçisi boba Daniil. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.